Bandaríkjaher ætlar að verja 7 milljörðum króna til framkvæmda á Keflavíkurflugvelli næsta ári. Meðal annars verður ráðist í fjölgun flugstaða fyrir herinn. Dæmi eru að fólk þurfa að greiða 10.000 krónu aukagjald þegar það fer til sérgreinalæknis. Gjaldið ekki niðurgreitt af ríkinu og því þurfa sjúklingar að greiða það að fullu. Á 300 særðust í blóðugum mótmælum í höfuðborg Georgíu í gær. Forseti þingsins sagði af sér í morgun en áfram var mótmælt í dag og þing kosninga krafist. Formaður VR segir að félagið hafi verið í fullum rétti til að afturkalla umboð stjórnarmanna í lífeyrissjóði verslunarmanna. Hann segir fjármálaeftirlitið þurfa að gæta hagsmuna lántakenda eins og það gæti hagsmuna fjármagnseigenda. Skemmtistaðurinn Sirkus sem var við Klapparstíg í Reykjavík hefur lifnað við á Seyðisfirði. Munir á staðnum vekja fortíðarþrá og eigandinn segir að fastakúnar hafi gjarnan tekið þá til að gefa hver öðrum í jólagjöf. Komið sæl. 300 milljónir sem fara til mannvirkja NATO á Íslandi koma fyrirhugaðri fjárveitingu til þróunaraðstoðar. Þetta þó eins brot af áætlaðri hernaðar uppbygging á Keflavíkurflugvelli. Bandaríkjaher áformar framkvæmdir fyrir 7 milljarða króna. Samkvæmt fjárhagsáætlun bandaríska flughersins fyrir 2020 verður 57 milljónum dollara varið til framkvæmda á Keflavíkurflugvelli eða sem nemur 7 milljörðum króna. 18 milljónir dollara fara til uppbyggingar á svæði til meðhöndlunar hættulegs farms, svo sem vopnabúnaðar. 7 milljónir dollara fara til uppbyggingar færanlegrar aðstöðu fyrir herlið og 32 milljónir dollara fara í stækkun flughlaðs fyrir herinn. Markmiðið samkvæmt áætlun hersins að búa svo hnútana að hægt verða að taka við alltaf tveimur orrustu flugsveitum hvenar sólarhringsins sem er. Í hverri flugsveit eru jafnan 18 til 24 orrustu flugvélar. Alþingi samþykkti í gær að færa 300 milljónir af fyrirhugðum framlögum til þróunaraðstoðar til útgjalda vegna viðhalds mannvirkja Atlantshafsbandalagsins á Keflavíkurflugvelli. Tveir þingmenn Vinstri grænna sátu hjá við afgreiðslu málsins. Já, umfram allt var þetta kannski svona leið til að sýna óanægi með þessa ákvörðun. Bandaríkjamenn er fjárfesta sem nemur 7 milljónum króna í mann rétt á næstu árum. En það nú ýmislegt fleira við þurfum að sem að okkur snýr. Þetta eru það sem kalla varnarmannvirki en snýr mjög að öryggismálum okkar, meðal annars flugöryggi. Þannig að það eru forgangsmál að sinna þessum hlutum. Þetta eru framkvæmdir sem hafa svo sem verið í pípunum í daldinn tíma og á síðustu árum hefur viðbúnaður NATO á vellinum stóraukist. Þannig að það hafa verið hermenn að meðaltali sko tugum saman á hverjum einasta degi síðustu 3 ár. Þannig að og til að sinna kafbátaleit að flugi þá hefur Bandaríkjaher viljað bæta þarna aðstöðu. Og þetta er greinilega að fara að hafa þau áhrif og nú þarf íslenska ríkið að leggja fram pening líka til að bæta þessa aðstöðu. Ég vil meina að þar með séum við bara komin einu skrefi of nálægt í að vera komin herstöðin aftur. En hvernig finnst þér sem þingmaður Vinstri grænna og verandi í ríkisstjórn að þessi umsvifi eigi sér stað þegar að þið sitjið við völd? Mér finnst þetta bara algjörlega glatað. 240 særðust þar að nokkrir alvarlega í fjölmennum mótmælum í höfuðborg Georgíu í gær. Forseti þingsins sagði af sér í dag en áfram var þó mótmælt í dag og krafist afsagnar innanríkisráðherra og að kosningar fari fram í landinu. Kveikjan á mótmælunum var aðkoma Sergei Skavrilov, rússnesks þingmanns, sem ávarpaði samkomu þingmanna rétttrúnaðarkirkjunar sem var haldin í georgíska þinginu í gær. Stjórnvöld í Rússlandi fordæma mótmælin og segja þau bera með sér rússafóbíu. Fjölmiðlar þar eystra velta því upp hvort stjórn landsins sé í uppnámi vegna atviksins. Una Sighvatsdóttir friðargæsluliði sem staðsett í Tbilisi segir að rúmur áratugur sé síðan óeirðir brutust síðast út í landinu. Já, ég hef verið mikla reiði og sárindi meðan fólks allstæðar kringum mig, mjög gegnumgangandi. Ég myndi segja að það væri almenn mótmæli, þegar náttúrulega er fyrst og fremst hér í höfuðborginni Tbilisi en líka úti í héraðunum. Samband ríkjanna tveggja er viðkvæmt. Árið 2008 brutust út stríðsátök og rússar viðurkenndu sjálfstjórnarhéruðin Abkhasíu og Suður Ossetíu sem sjálfstæði ríki. Og hérna rétt svo 15 km fyrir utan Tbilisi voru rússneskir skriðdrekar. Þannig að það er mjög grunnt á þessum óvinskap þarna milli og allt
var þetta síðan þá hefur 20% af landsvæði Georgíu verið bókstaflega hernumið af Rússum. Og svo kemur þessi þingmaður úr rússneska þinginu sem hefur lýst því yfir opinberlega að hann líti á þessi hernumdu svæði sem sjálfstæð ríki og þau tilheyri ekki Georgíu. Og einhverju þetta vegna er honum boðið að ávarpa þessa samkundu í georgíska þinginu og hann gerir það á ræðustól þingforseta á rússnesku. Þannig að þetta verður mjög svona tákgrænt og georgíumenn upplifir þetta sýnist mér sem bara mjög mikla niðurlægingu og mikil vonbrigði með stjórnum að leyfa þess að gerast. Og við þetta má bæta að Vladimir Putin forseti Rússlands hefur bannað öllum rússneskum flugvélum að fljúga til Georgíu. Og við snúum okkur þá að öðrum dæmi eru að sérgreinalæknar innheimti 10.000 krónu aukagjald af sjúklingum sem fellur utan greiðslu þáttöku kerfisins. Forstjóri sjúkratrygginga segir brýnt að ná aftur samningum við sérgreinalækna. Bagalegt sé að innheimt séu gjöld sem alfarið lendi á sjúklingum. 6 mánaða bið eftir fyrsta lausa tíma hjá hjartalækni á læknasetrinu í Mjódd og tæplega 3 mánaða bið á hjartamiðstöðinni. Þetta mun lengra en viðmið landlæknis því samkvæmt því að fólk ekki þurfa að bíða lengur en í 30 dag eftir að koma stað hjá sérgreinalækni. Formaður læknafélags Reykjavíkur sagði fréttum RÚV á þriðjudag að algjört óöryggi ríkti með að lækna. Samningur þeirra við Sjúkratryggingar Íslands rann út áramótin. Eruð þið ekkert að reyna að ná samningum? Jú, að sjálfsögðu erum við að því. Við áttum fund með þeim síðast í gær, samningafund. Og teljum að þetta potist, en það þarf auðvitað 2 til eins og í öllum samningum. Á hverju strandar? Það fara kannski ekki alveg saman hugmyndir manna með hvaða hætti við ætlum að haga þessu samstarfi til framtíðar. María bendir á að þrátt fyrir þetta séu heimsóknir fólks til læknis niðurgreiddar af ríkinu. Dæmi séu að sérgreinalæknar innheimti auka gjald af sjúklingum sem fellur utan greiðsluþátttökukerfisins og því ekki niðurgreitt á sjúkratryggingum. Við verðum ekki vör við þetta en sjúklingar koma sjálfsögðu hingað og bera sig auðvitað illa undan þessu. Þetta er í sumum tilvikum nokkuð háar fjárhæðir. Hversu háar? Já, ég veit 10.000 krónur og það gjald kom í rauninni mjög fljótt eftir að samningurinn rann út. Auðvitað finnst okkur þetta bagalegt og þess vegna þá ætti það að vera sameiginlegt keppikefli okkar allra að koma þessum samningum í höfn. Í haust fækkar hjartalæknum á læknasetrinu helming. María segir ekki að við fækka reikningum frá hjartalæknum sem óskefti greiðslum frá sjúkratryggingum. Nei, síður en svo. Í ár þá eru þeir nokkuð fleiri heldur en var á síðasta ári. Fréttastofa innti heilbrigðisráðuneytið eftir svörum hjartalækna. Í svari ráðuneytisins kemur fram að landlæknisembættinu hafi ekki borist ábendingum langa bið eftir tíma hjá hjartalækni. Bent er á að ekki skorti hjartalækna á Landspítalanum. Málið verði rætt á næsta fundi ráðherra og landlæknis. Mark Field, undir ráðherra breska íhaldsflokksins í utanríkisráðuneyti Bretlands, var í dag vikið úr embætti. Hann sætti harðri gagnrýni eftir að hafa ráðist að konu sem var hluti af hópi frá Greenpeace sem mætti á galakvöldverði í Lundunum í gær til þess að vekja athygli á loftslagsmálum. Þegar konan ætlaði að ganga fram hjá Field stóð hann upp og ýtti henni harkalega upp að súlu, greip svo aftan í háls hennar og ýtti henni þannig út úr herberginu. Field segist að hafa verið hræddur að hún hafi verið vopnuð. Honum var vikið úr embætti á meðan atvikið verður rannsakað. Formaður VR segir í svari til fjármálaeftirlitsins að VR hafi verið í fullum rétti til að afturkalla umboð stjórnarmanna VR í lífeyrissjóði verslunarmanna. Þá sakar hann eftirlitið að hafa brugðist neytendum. Ólafur Reimar Gunnarsson, stjórnarformaður lífeyrissjóðs verslunarmanna, sagði af sér í gærkvöldi sem stjórnarformaður. VR afturkallaði umboð stjórnarmanna sína í lífeyrissjóði verslunarmanna en stjórn VR telur að sjóðurinn hafi brotið trúnað með því að hækka breytilega vexti verðtryggðra sjóðfélagslána 0,2%. Mér finnst þessi vinnubrögð rauninni forkastanleg og finnst þetta í rauninni stormur í vatnsglasi. Ég held að hefði verið hægt að leysa þetta mál á mun einfaldari hátt. Við höfum verið að reyna að færa rök fyrir þessum útreikningum okkar fyrir því að við þyrftum að hækka vextina, en það er bara ekkert að hlusta á það. Undanfarin ár hafa breytilegir vextir verðtryggðra lána tekið sjálfkrafa breytingum í samræmi við breytingu á ávöxtunarkröfu ákveðins skuldabréfaflokks. Það sem viðskipti með þennan skuldabréfaflokk hafa farið verulega minnkandi undanfarið, hyggst lífeyrissjóðurinn fara þá leið að láta stjórn sjóðsins ákvarða vextina.
Formaður VR bendir á að vextir á húsnæðslánum hafi ekki lækkað í takt við lækkun vaxta á markaði undanfarið og að álag fjármálafyrirtækja hafi hækkað. Fjármálaeftirlitið hafi varað VR við því að ef fulltrúaráðið færi þessa leið kynni það að fela í sér brot á lögum lífeyristryggingar og lífeyrissjóði. Ragnar segir VR hins að vera í fullum rétti. Við rauninni tökum þessu þannig að við förum eftir öllum þeim reglum sem að við höfum sett okkur sjálf og eru stjórnarkjör í lífeyrissjóðum. Stjórnir eru ekki kjörnar á aðalfundum eða ársfundum sjóða. Þær eru einfaldlega skipaðar af þeim aðilum sem að sjóðunum standa. Þannig að við erum í fullum rétti í því að bæði afturkalla umboði sem að fulltrúar á okkar getur gert hvenær sem það vill, eins oft að það vill, og skipa þannig nýja stjórnarmenn. Þá segir Ragnar að fjármálaeftirlitið hljótaði að haga eftirlitu sínu þannig að hagsmunir neytenda séu varðir. Fjármálaeftirlitið þurfa að gæta hagsmuna lántakenda eins og þeir gæta hagsmuna fjármagnseigenda. Það hafi fjármálaeftirlitið ekki gert og því þurfa VR að stíga inn í. Að samaskapi þá kalla ég eftir afstöðu fjármálaeftirlitsins til þess að lífeyrissjóðurinn sé að hækka vexti á lánum sem hafa sannarlega lækkað bæði annars staðar og sömuleiðis út frá markaðslegum forsendum halda einhver rökum. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, segist hafa hætt við loftárásir á Íran 10 mínútum áður en þeir áttu að hefjast. Stjórnvöld í Bandaríkjunum og Íran hafa í dag haldið áfram ásökunum á víxl. Íranar skutu í gær niður bandarískan dróna. Hershöfðingi í íranska hernum sagði að þeir hafi margoft varað Bandaríkin við áður en hleypt var af og í raun hafði þeir geta frekar skotið vél sem var á sveimi á sama tíma. Hudud 35 nafar khadame parvazi dare. Khob ma mitavanesim un ro mored hesabat qarar bedim. Haqq ma ham bud. Vali bale mal Amerika bud. Vali in karo nakardim. Ma in karo nakardim. Ma bedun sarnishin ro mored hesabat qarar dadim. Bandaríkjaforseti tjáði sig málið á Twitter í dag og sagði Bandaríkjamenn hafa verið tilbúna með hönd á gikknum til að hefna sín. Hann hafi svo persónulega stöðvað loftárásir á 3 skotmörk í Íran 10 mínútum áður en átti að verða af þeim. Því honum hafi verið tjáð að 150 manns myndu farast í árásunum sem honum hafi þótt of mikið. En jafnframt sagðist Trump ekki þurfa að flýta sér að bregðast við. Í dag tilkynntu 6 flugfélögum breytingar á flugleiðum til þess að forðast íranska lofthelgi. Þetta myndskeið sýnir flugvélar á lofti yfir Hormúsundi við Íran klukkan 9 í morgun og svo aftur hádegisbil. Sérstakur erindreki Bandaríkjanna í málefnum Írans nýtti daginn til að heimsækja Khalid bin Salman, varnarmálaráðherra og prins af Sádi-Arabíu. Prinsinn sagðist á fundinum hafa ítrekað stuðning Sádi-Araba við það að beita Íran eins miklum þrýstingi og mögulegt væri. Þá ræddu þeir Trump og Mohammed bin Salman, krónprins Sáda, einni saman stöðu mála. Þá hafa Bandaríkin óskað eftir fundi í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna á mánudag. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri og framkvæmdastjórar félaganna Klasa og Hildar undirrituðu í dag samkomulag fyrirhugaða uppbyggingu á lóðum á Ártúnshöfða við Elliðaárvog. Svæðið mun taka miklum breytingum á næstu árum þar sem grófur iðnaður víkur fyrir uppbyggingu íbúða og almennri atvinnustarfsemi. Samkomulagið snýst uppbyggingu 110.000 fermetra lóða þar sem áætla byggingamagn 247.000 fermetrar ofanjarðar. Langstærstur hluti eða 180.000 fermetrar verður íbúðarhúsnæði. Svæðið skipulagt með fyrirhugaða borgarlínu í huga. Skipulagðar aðgerðir til að útrýma bjarnarkló eru hafnar á Akureyri. Aðgerðir gegn ágengum plöntum kosta bæinn hátt í 15 milljónir króna í ár. Akureyrabær samþykkti á dögunum aðgerðaráætlun gegn ágengum plöntum. Bærinn hefur unnið gegn útbreiðslu þeirra síðustu ár, en þetta í fyrsta skipti sem formleg aðgerðaráætlun samþykkt. Áætlun næri við Hrísey og Akureyri og miðar fyrst og fremst að því að hefta útbreiðslu lúpínu og kerfils og útrýma bjarnarkló. Tæplega 15 milljónir króna fara í aðgerðirnar í sumar. Hún er náttúrulega til margra ára og þetta er eitthvað verkefni sem við þurfum að vera með stöðut í gangi. Hér rétt hjá lystigarðinum er þessi stóra breiða af bjarnarkló sem nú hefur verið slegin. Plönturnar fá svo að liggja hér og þegar hlýnar í veðri þá verður eitri dreifti við svæðið. Þetta í fyrsta skipti sem gripið til aðgerða gegn bjarnarkló á Akureyri. Útbreiðsla hennar var kortlögð árið 2015 og fundust yfir 2000 plöntur á 450 stöðum. Plantan getur reynst hættuleg en eitraður safi hennar getur valdið alvarlegum bruna á húð og jafnvel blindu ef hann berst í augu.
en plantan finnst þó víðar en í landi Akureyrarbæjar. Íbúar Akureyrar hjálpa okkur við að útrýma henni því að hún er víða bara í einkagörðum. Ég er ekki viss að allir þekki þessa plöntu og sumir halda þetta sé skraut planta. Fólk þarf þó að kynna sér vel hvernig best sé að losa sig við bjarnaklóna því að það kemur með hana lifandi hingað upp á flokkunarstöð þá er nú hætta á að hún komi sér bara vel fyrir eins og þessi hérna. Ég hvet alla til þess að setja sér aðgerðaáætlun og vinna meira í þessu mál og þetta er bara partur á því að hirða bæinn. Nýr siglingaviti fyrir Reykjavíkurhöfn var formlega tekin í notkun í dag þegar ljós hans voru kveikt. Ljósadýrð var á skornum skammti enda kveikt á honum hábjartan dag, en í dag eru sumar sólstöður. Vitin er staðsettur við Sæbrautin, en hann er samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar og Faxaflóahafna. Vitin kemur í staðinn fyrir vitan í turni sjómannaskólans, en nýbyggingar við Höfðatún skyggðu á merki frá honum. Skemmtistaðurinn Sirkus sem árabil skipaði sessi í miðborg Reykjavíkur er vaknaði til lífsins á ný. Eftir ferðalag staðarins til Lundúna og dvöl í gámi í 9 ár hefur eigandi staðarins opnað hann á Seyðisfirði. Sigríður Guðlaugsdóttir opnar nú sirkus á Seyðisfirði upp úr hádegi flesta daga og býður í óþreyi eftir helgarleyfi til að hafa opið til 3 eins og hinir í bænum. Hún lokaði staðnum í Reykjavík 2008 og aðstandendur Kling og Bang pökkuðu honum í gám og fluttu á sýningu í Lundúnum. Hann kom síðan aftur til Íslands í hruninu og var lokaður í gámi þangað til Sigga Boston eins og hún kölluð hleypti honum út á Seyðisfirði. Aðalmálið er náttúrulega barstöngin. Það er kallaður barinn og hún er hér og nýr bar var smíðaður í kringum hana. Og svo eru veggirnir frammi sem voru utan á húsinu, allir stólarnir, endurgerðir, málað og við erum búin að rísa eitthvað allt saman. Margir hlutir vekja eflaust fortíðarþrá hjá gömlum fastakúnum og hafa sumir þegar gert sér ferð til Seyðisfjarðar. Sigga á eftir að draga fleira upp úr pússi sínu. En þessar gardinur voru á sirkus, þær koma þaðan algjörlega. Einu sinni var þeim stólið, farið með til London, en við settum auglýsingu og kom einhver útlýtingu með það og hendi þeim undir hurðina 10 dögum seinna. Og leiðilegt að hlutirnir alltaf teknir. Apagestirnir, finnst allir ein jólinn. Ég held að bara vera að þólas með þessu, hurfið er allir. Og svo margir sem voru fastakunnar sem fengu þetta í jólagjöf. En svo er ég að fá þá tilbaka einn og einn núna. Það er alltaf fyndið. Og það er dásanlegt að vera þetta og mjög ánægð að vera komið með sirkusýninga. Og ég vona að vera bara voga gaman og þetta verði lifandi. Tónlistarhátíðin Secret Solstice er hafin í 7. sinn. 130 tónlistamenn og hljómsveitir koma fram helgina og búist er við mörg þúsund gestum. Nú okkar kona Sunna Valgerðardóttir er mætt í Laugardalinn. Já, svæðið opnaði 16:30 í dag og hátíðin hefur farið, hún hefur farið rólega af stað og hún hefur heldur líka bara farið nokkuð vel af stað. Ætli þessi ekki hátt í 1000 manns akkurat núna. Rússneska róttæka pönksveitin Pussy Riot stendur akkurat núna á sviðinu. Þetta er mikinn fögnuð og trekkir greinilega vel að. Hjá mér er Víkingur Heiðar Arnórsson, framkvæmdastjóri Secret Solstice, nýr framkvæmdastjóri Secret Solstice. Þetta gekk nú hálf brösulega að ná samningu við Reykjavíkurborg. Hvað var til þess að þið náðu að landa þessu? Það tekur oft tíma að sko, semja svona stóra samninga og þarna vandamál eru bara til þess að leysa og við fundum lendingu í endan. Hvað hafið þið gert til þess að koma til móts við kvartanir íbúa í Laugardalnum? Það er ekkert allir sáttu með að það sé verið að halda þetta svona í miðju íbúahverfi. Hvað gerið þið til þess að koma til móts við þau? Ég tel að meiri hlutin af hverjunum sé sátt með okkur, en að sjálfsum hlusta maður alltaf á allar kvartanir og fyrirspurnir og við erum alltaf að reyna að breyta til, eins og til dæmis færðum við eftirpartíð úr Laugardalshöllinni niður í Hard Rock niður í bæ og breytum Hard Rock í skemmtistað. Og þið eru væntanlega að stunda einhvers konar forvarnir gagnvart unglingadrykkju og vímuefnaneyslu eða hvað? Já, sjálfsögðu, við erum með á annað 100 gæslumenn hérna, við erum með fullt af lögreglumönnum og fólk undir
18 ára aldri, þau komast ekki inn á svæðið nema í fylgd með fullunum. Og hver eru svona stærstu númerin sem er að koma hérna fram um helgina? Hörru, núna er Pussy Riot að spila, svo eftir kemur rapparinn Pusha T sem var í Clips í gamanda og Jonas Blue, hann klárar kvöldið í kvöld. Á morgun er aðalnúmeri Black Eyed Peas og Hatarið kemur á undan þeim. Svo á sunnudaginn kemur söngurinn Led Zeppelin, Robert Plant og Patti Smith líka. Og hvað eru þau að búast við mörgum hérna um helgina? Við erum að búast við svona mittið 12 og 15 manns. Og væntanlega vonist til þess að allt fari vel fram með að hvað? Já, eins og segja, vandamál til að leysa og við erum með frábær starfsfólk, bara hvað sem hún lítur og við bara vinnum vel saman og gerum þetta vel. Víkingur Heiðar Arnarsson þakkaði kælega fyrir þetta og við ætlum að kveðja héðan Valgerðardóttir í Laugardalnum þar sem að tónlistarhátíðin Secret Solstice er að hefjast. En þá erum við komin að veðrinu. Það er framundan hæg norðlæg eða breytileg átt, bjartviðri að mestum sunnan og vestanvert landin, en þungbúið og dálítið væta norðaustan til. Hiti verður á bilinu 7-17 stig, það er hlýjast á Suðurlandi. En það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar hér rétt á eftir. En núna ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Karlalið Selfoss í handbolta fær ekki að keppa í meistaradeild Evrópu eins og til stóð. Engin höll á Íslandi uppfyllir skilyrði evrópska handknattleikssambandsins. Við heyrum í Kára Árnasyni sem skrifaði í dag undir 2 ára samning við Víking. Liðið situr í 10. sæti úrvalsdeildar. Og körfuboltaþjálfarinn Finnur Freyr Stefánsson er tekinn við danska úrvalsdeildarliðinu Horsens. Þá er það helstu fréttir kvöldsins. Bandaríkjaher ætlar að verja 7 milljörðum króna til framkvæmda á Keflavíkurflugvelli á næsta ári meðan annars verður ráðist í fjölgun flugstæða fyrir herinn. Dæmi eru að fólk þurfi að greiða 10.000 króna aukagjald þegar það fer til sérgreinalæknis. Gjaldið ekki niðurgreitt af ríkinu og því þurfa sjúklingar að greiða það að fullu. Á 300 særðust í blóðugum mótmælum í höfuðborg Georgíu í gær, forseti þingsins sagði af sér í morgun, en áfram var mótmælt í dag og þingkosninga krafist. Formaður VR segir að félagið hafi verið í fullum rétti til að afturkalla umboð stjórnarmanna í lífeyrissjóði verslunarmanna. Hann segir fjármálaeftirlitið þurfa að gæta hagsmuna lántakenda eins og það gæti hagsmuna fjármagnseigenda. Skemmtistaðurinn Sirkus sem var við Klapparstíg í Reykjavík hefur lifnað við á Seyðisfirði, munir á staðinum vekja fortíðarþrá og eigandinn segir að fastakunnar hafi gjarnan tekið þá til að gefa hver öðrum í jólagjöf. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni, vonum að þið njótið helgarinnar sem best í þessu fallega sumarveðri. Verið sæl.